Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ingrejidi honne old is gold, tar mane jedok purono do sat siyani je mane taja taja, je mane evergreen, jekke suni do sat, jekke sere sat, jekke babide sat, siyani gom lagede. Icche je ganno mui review gorongor, ibe puron oye, 3 bojor puron oye, 9 tarigot April majot 2021-ot ei ganno release oyede, hintu ebo song ei ganno jekke suni do sat, je suni do sat, jidu suni do sat mane gom lage. Mor gom lage, aja gorong tomaro gom lage obol ei ganno. Te ganno nangan olode Sobono Parot. Ibe actually reprise song, tar mane modified gocchonne, puron original ganno uguredi nuo nuo music dinedi, nuo gola dinedi mane se modified gocchonne ei ganno. Bebon lok, original ganno giyonne olode Dangu Nila Roy aro Dangu Manoj Dewan. Tar poredi ganno likkede olode Dangu Ashish Kumar Dewan. Tar poredi se mane gojadede, tuning gocchede olode Dangu Phanindra Lal Tripura. E olode original credit. Tomare hoi dong, jiyoni tumi, jani tumi puron gan jani tumi nuo guri ekku banebatte sotte oi, video modified version e gano sanni gurine, ba cover video banebar sotte oi, ba jidu dance program-ot mane tumi e gano use guribar sotte oi, sik gurine permission lona hub dorkar mane. Te iyot tara dol ham gocchon, tara original je ganno age, se tara permission hamakkai loyon obol, tarare e ganot credit-o don, mane music video-o don, as well as description-o don, tumi jene je se parigoi. That is very nice of them. Te ganot acting gocchonne olode Dangu Rajkumar Tanmoyjit Singh, tar aro Dangubi Suhas Chakma. Te ganno giyede olode Dangu Evergreen amar Dangu Nobonil Chakma. Bebon lok, tomare ekkan personal hoda hong, mui do bare bare tang onyo jadi sere sere te pang mui. Jani tara Chakma gan mane pijoronne Chakma gan ekka dega hole, mui bego first e gano degange mui. Sobono parot phul pudebong tui hai ele, juno porot hoda hobong junan pudile. Ar plus, jun poro bari gom lage, karon iyot videography, mane lyrics bekkani, storyline bekkani gom oye, mane gom lage, hub sangadik gurine gom lage. Aja gorong tumiyo gom peba. 3 bojor oye tumi hamakkai siyo bol, by chance jodi tumi no sode oi, ba arek plus sebar poranotte oi, sale daba daba jodi je sogoi, ei video description-ot se ganno link-an mui di dim, tumi click gurine siyogoi, ar jole channel-o support gocchogoi, subscribe gocchogoi, comment-o gocchogoi. Te ganno start obo yo dega jaide olode drone shot, buyomattun dole gurine, el el gurine buyomat dega jai, tar poredi Dangubi mane thengan portion-an dega jai, hi hoide, pani hoja jaide ekkan sorat mane aji aji jai, se music-an tudung tudung guri baje, bari gom lage, thik age? Te tar poredi main theme-an olode, Dangu Rajkumar Tanmoyjit Singh, Dangubi Suhas Chakmare follow gore, ta pije pije jai, milebo hobor no peye gurine ta pijedi loge loge sayo sik gurine tengera mada di jai, ta guri degai. Tar poredi tulle hani pinine mane buyo jan siyani degai. Ei sikkune ultimately Agartala mondirbo degai. Te mane mondirot milebo aro ta somajje loi mane hi hoide batti jolai jaide mondirot. Te edeyo se pune pune lunge oi. Ei mije pune pune je je jai goda gano mane tumi sik guri dibade je mane morotto milebore chase gore, ta pune pune jai. Te hintu ek somoy last-e mane te mane dora pore oi, mane milebo tare dege, tare mane chase gorede. Te milebo tare pojon gore, te dijone adi adi jan. Tar poredi last scene-an mane gom lage, ekkan doi tidi mane nariyol gaj obode ai, nariyol gaj tara milebo aro morotto adi adi jadon. Te siyan jade jade aro mane tara ekdom buyo madot longonnoi. Doi tidi bui moddedi pot age, se tara adi jadon. As well as ekkan scene-ot age, tara dijone jebago mane Dangu Nobonil Chakmare degai mane. Hala dress pinine tara dege, te siyano bari gom lage. Te drone shot, te se somoyanot mane aa guri mane ekkan mane tara mane gojade, siyano gom lage. Tar poredi siyan pore je jai poredi je guitar bajai. Te Dangu Nobonil Chakma aro Dangu Binit Chakma tara se guitar bajon. Tini se music-ano bari gom lage mor. Te overall ibe olode sangadik gurine dol gan, evergreen gan, jekke mone oi, jidu mone oi, tumi mane iye suni pariba, se pariba, bari gom lage gan. Te tumi song somajjere tumi recommendation di pariba. Ingrejidi olode moon, Chakma hodadi olode jun. Jun por ole bari gom lage, ar sohorot do sero gom no lage, karon sero hittedi mane light tight jolon. Adamot hintu ajol tar mane dol jinissan hobor pei di ami mane adamot, karon adamot ekka light tight hom tan, mane durot durot din ghor thele mane light tight hom tan, ekdom andar obo, se jani jun por ole purnima ret ole mane te gom lagede ai. Siyen okto do siyani elo sangadik mor mane mui miss gorong, ar bahut gom lage. E se ugure mane onek hodok gan mane Bollywood-ot mane hodok gan baneyon, e sik gurinei ei gano sangadik dol oye. Ibeyo Juno bisoy mane iyot baneyon dole gurinei, bari gom lage, puro hobar nei, romantic feel ejede ai. Thik age? Tar pore tomare ekkan fact hoi dong, ama India-t ekkan mane ISRO mission launch gocchede Chandrayaan 3, amare mane se iyebo mane spacecraft-an amar sidu mane landing gocche goi, hoide moon-anor south pole landing gocche, siyan tomare ekkan information didong. Te bebon lok, ei ganno banade siyot aro balok jonor contribution age, tara nangani lode siyot baro somoy lagibo, sonate tomare hujuli gurim, video bo description-ot jeinei je se oi, balok jon tara supporting cast age, siyani tumi sei pariba, bekkunor credit jara deserve goron. Thik age? Te overall mo video bo iddur, te tumi jara hujuli gurim, tumi jani gom peyode ei video bo sale like, comment, share guri diba, ar jodi first time iccho de oi, tomare arokbar hujuli, tumi ei channel-o diye guri subscribe guri diba. Te lak pebong next video bot, se pojjonto gome thakko, bye bye, take care.